بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, машкӀидахъе абун вакъфу абунани, гъолдасан бачӀараб доход имамасеги гьединго как ахӀулев чиясеги кьезе бегьулебищ, бегьуларебищ абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасде цӀеханин абун, гьеб жоялдасан машкӀид жиб къачӀананани цӀиял алатаздалъун, гъолъул басриял церегусел алатал нахъеги хутӀанани, гъолдалъун цебегусеб цогидаб машкӀид къачӀазе бегьулищин абун, яги гъол ричизейищ ричилел абун, гъолъул гӀарацги нахъе цӀунизе букӀине. Цинги Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жаваб абунин абун, бегьулин абун цебегусеб машкӀидги, гьединго хадусан бараб машкӀидги, гъол нахъе хутӀарал церегусел алатаздалъун гьеб базе, чӀван къотӀананани гьаб машкӀид, ай жиндир гъол церегусел алатал нахъе хутӀараб, гьеб машкӀид хӀажалъуларин абун гъол алатазде церегусел, гъол алатал жал холелда цебе. Гьединго нехеца цӀалана, машкӀидахъе абун вакъфу абураб жоялдасан бачӀараб доход, жиб буссине гьабулин абун вакъфу абулаго мутӀлакъаб къагӀидалда тананани, яги машкӀид къачӀазе абун жиб вакъфу абун батанани, гьеб машкӀидалъул щиб букӀаниги жо баялъул гьеб буссине гьабулин абун, минарал базе бугонанигицин, гьединго гьеб буссине гьабулин абун, гъов цоцазда гъункараб штукатурка босиялдеги, гьединго мали къварагӀанани мали босизеги, гьединго гъо машкӀидалъухъ балагьулев чиясе мухь кьеялъулъги гьеб буссине гьабулин абун. Амма как ахӀулев чиясеги, имамасеги, гьединго турта росизеги, нах босизеги, гьагъаб машкӀидахъе абун мутӀлакъаб къагӀидалда тараб вакъфалдасан бачӀараб доход буссине гьабуларин абун, гъо вакъфу абун батараб мехалъни хутӀун, машкӀидалъул маслахӀатахъе абун, гьеб мехалъ буссине гьабулин абун, дов имамасеги, как ахӀулев чиясеги, гъол туртал росизеги, нах босизеги. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда, Зайнуддиница абунин абун, дица рехсараб жо бугин абун, мутӀлакъаб къагӀидалда вакъфу абун тананани, ай щибниги жоялда хурхинабичӀогун, дица гьаб жо машкӀидахъе вакъфу абунайин абун, гьеб мехалъ гъоб как ахӀулев чиясеги имамасеги буссине гьабуларин абураб жо. Гьеб бугин абун ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда бицараб Багъави абулев гӀалимчиясдасан. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. لكنه نقل بعده عن فتاوى الغزالي أنه يصرف لهما وهو الأوجه كما في الوقف على مصالحه. Кинигийила ал-Имаму Нававияс бицанила гьагъалдаса хадуб, ай Багъави абулев гӀалимчиясдасан жинца бицун хадуб, цо чияс машкӀидахъе абун вакъфу абунани цо жо, щибниги жоялда хурхинеги гьабичӀогун, гьеб мехалъ гьелдаса бачӀараб доход имамасеги, как ахӀулев чиясеги буссине гьабуларин бицун хадусан, ал-Имаму Нававияс бицанила, Гъазалияс кьураб хӀукмуялдасан, гъоб, ай мутӀлакъаб къагӀидалда вакъфу абураб жоялдасан бачӀараб доход имамасеги как ахӀулев чиясеги буссине абулин абун, гьеб, ай буссине абизе бегьулин абурабги бергьин абураб бугила. Вакъфу абураб мехалъ буссине абизе бегьулеб гӀадинан, дица гьаб жо машкӀидалъул маслахӀатахъе абун, гьеб мехалъ гъов имамасеги как ахӀулев чиясеги гъо буссинабизе бегьулеб гӀадинан, гьединго бергьинабураб рагӀиялда рекъон, ал-Имаму Нававияс ал-Имамул Гъазалияс кьурал хӀукмабаздасан босанила, гъов имамасеги, гъов как ахӀулев чиясеги гъоб вакъфалдасан бачӀараб доход буссинабилин абун. ولو وقف على دهن لإسراج المسجد به أسرج كل الليل إن لم يكن مغلقا مهجورا. Цо чияс нах босизе абун цо жо вакъфу абунанани, гъолдалъун машкӀидалъуб чирахъ бакизе абун, гьебмахалъ гъолдалъун щибаб сардилъ машкӀидалъуб чирахъ бакилила, гъоб машкӀид жиб батичӀонанани рехун тараб къараблъун, къараб рехун тараб гьединаб машкӀид гъоб батичӀонанани, цо чияс цо боцӀи вакъфу абунани нах босизе абун, машкӀидалъуб чирахъ бакизе, гьелдалъун жиб-жиб сардилъ чирахъ бакилила. وأفتى ابن عبد السلام بجواز إيقاد اليسير من المصابيح فيه ليلا احتراما مع خلوه من الناس، واعتمده جمع. ГӀабдуссаламил вас ГӀиззуддиница хӀукму кьунила, нехеца цересел дарсида жив рехсон ун вукӀарав. Гьес хӀукму кьунила, дагьаб чирахъ бакизе бегьулин абун машкӀидалда сардилъ, гъоб машкӀид кӀодо гьабун, гъолъул хӀурмат-адаб гьабун, гъоб машкӀид гӀадамазаса гӀицӀаб чӀобого бугонанигицин, дагьал чирхъал машкӀидалъур ракизе бегьулин абун хӀукму кьунела ГӀабдуссаламил вас ГӀиззуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьелда мугъчӀвайги гьабунила гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Ай гӀадамазаса гӀицӀаб чӀобого бугонаниги, дагьал чирхъал машкӀидалъур ракизе бегьулин абураб жоялда гӀалимзабазул жамагӀаталъ мугъчӀвай гьабунила. وجزم في الروضة بحرمة السراج الخالي. Ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь Равдат абулеб, гьеб тӀехьалда жаниб чӀван къотӀанила, гӀадамазаса гӀицӀаб рехун тараб машкӀидалда жаниб чирахъ бакизе хӀарамаб бугин абун. قال في المجموع: يحرم أخذ شيء من زيته وشمعه كحصاه وترابه. Ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абунила, хӀарамаб бугин абун щиб букӀаниги жо босизе, машкӀидалъуб бугеб нахалдасанги, гьединго хӀегалдасанги, чӀимхал машкӀидалда жанир ругел гьел росизе хӀарамаб букӀунеб гӀадинан, гьединго гьениб жаниса ракь босизеги хӀарамаб букӀунеб гӀадинан, гъоб машкӀидал жаниб бугеб чирахъ бакулеб нах мисалалъе босун, гьебги, гьединго хӀеги хӀедул чирахъги босизе хӀарамаб бугин абунила ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб. فرع: ثمر الشجر النابت بالمقبرة المباحة مباح، وصرفه لمصالحها أولى. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, хӀалалаб хобалазда бижараб гъойтӀалъул пихъила, ай бусурбаби рукъизе абун вакъфу гьабураб гьеб хӀалалаб хобалда бижараб гъойтӀалъул пихъила, гьеб кваназе хӀалалаб бугила. Амма гъоб пихъ гъоб хобалазул маслахӀатазде буссинабизе рекъараб бугила, гӀадамазе гъоб нахъе хутӀизе абиялдасаги гъоб гъойтӀалда бижараб пихъ гъоб хобалазул маслахӀаталъе гъоб буссинабизе рекъараб бугила. وثمر المغروس في المسجد ملكه إن غرس له فتصرف لمصالحه. Гьанже машкӀидалда жаниб бекьараб гъойтӀалда тӀад бижараб пихъила, гьеб машкӀидалъул бетӀергьанаб жо бугила, машкӀидалъе абун гъоб бекьун батанани, цинги гъоб пихъ, гъоб гъойтӀалда бижараб, машкӀидалъул маслахӀаталъе буссинабулила. МашкӀидалда жаниб бекьун бугеб гъойтӀалда пихъ бижун буго. Гьагъа пихъ гъоб машкӀидалъул бетӀергьанаб букӀунила, гъолъие машкӀидалъейин абун гъоб бекьун бугонани, цинги гъоб пихъ жиб буссине абулила, гъоб машкӀидалъул маслахӀаталде. وإن غرس ليؤكل أو جهل الحال فمباح. Гьанже гъоб машкӀидалда жаниб бекьараб гъветӀалъул пихъ, гьеб гъветӀ жиб батанани, жиб бекьараблъун, гӀадамаца гъолда бижараб пихъ кваназе абун, яги гъоб машкӀидалда жаниб бекьун бугеб гъветӀалъул хӀал лъачӀонани, гьеб мехалъ гӀадамазе гъолдасан кваназе хӀалалаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги нехеца гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги, Аллагьас нехеда битӀараб жо битӀараблъунги, мекъияб жо мекъияблъунги бихьизабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.